Teithio dros ei llwybrau a thyme o'i hyd. Tiroedd ein dewinoedd ar gan yn un ar gwynt yr ori. Gwefreiddio gyda'r wawr wrth i'r golau rwygo'r glesni yn agored a'i dyma awr ein deffroad a ddaw dymuniad y dewin eto'n fyw o grochan ein gorffennol llawn o straeon dynol rhyw.